Mga sangkay ko nga Waraynon, pagkar-an ta kita, ngan magtagay kita hin baalina. Maraming salamat po mga kayanggans, kung nagustuhan nyo ang video na ito, subscribe na, and don't forget to hit bell button para updated kayo sa bagong video. Shout out.